Hah? Apa papi ya? Anak apa sih? Eh? Hah? Apa papi ya? Anak apa sih? Eh? Eh? Siapa sih yang belawe udut? Papi. Anak apa sih? Batuk. Belawe batuk? Batuk ning digawarin dokter. Batuk tanda mati. Oke, tanda apa bilang? Oh, gue di rumah sakit mati. Iya, karena siapa? Karena mimide.